Уӕ хорз нарт телекӕстӕ базонгӕут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ. Комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдианыл цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Депутаттӕ балӕууыдысты Паддзахадон Думӕйы куырдиаты фарс. Цы фарстытӕм ма ӕркастысты парламенты сессийы? Нӕ къаддӕр кӕны рынчынты нымӕц, куыд у нӕ республикӕйы иумиаг эпидемиологон уавӕр. Идет шквал обращений с респираторно-вирусными заболеваниями. Пик не прошел еще. Ног азон лӕвар телекӕсджытӕн цы куыст цӕуы телевизион шоу сисыны фӕдыл. Ног азы сӕйраг символ, сӕйраг назбӕлас ӕвӕрд ӕрцыд театралон фӕзуаты. Хицӕн къабӕзты бюджетмӕ ивындзинӕдтӕ бахӕссын, стӕй ма ӕндӕр социалон нысаниуӕджы фарстыты фӕдыл ӕрдзырдтой парламенты депутаттӕ абоны сессийы. Сӕрмагонд хъусдард здӕхт ӕрцыд ӕнӕзакъонӕй электронон сигареттӕ ласын ӕмӕ парахат кӕныны проблемӕмӕ дӕр. Темӕ дарддӕр кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Коцты Зӕринӕ. Нӕ республикӕйы парламент растыл банымадта республикӕйы социалон фонды бюджетмӕ бахӕсгӕ ивындзинӕдтӕ. Профилон комитеты сӕрдар Джиоты Еленӕ куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ проектмӕ гӕсгӕ фӕстӕ ӕрцӕудзысты 2 040 азы январы мӕйы пенситӕ. Нам необходимо в законе о бюджете социального фонда на 2022 год отразить данные изменения. Мы предлагаем поддержать данный законопроект, чтобы пенсионеры успели получить свои пенсии вовремя. Парламенты депутаттӕ ма ӕмхъӕлӕсӕй хорзыл банымадтой 2030 азы чысыл ӕмӕ астӕуккаг амалиуӕгадӕн льготон кредиттӕ хицӕн кӕныны фонды бюджетмӕ бахӕсгӕ ивындзинӕдтӕ. Растыл ма нымад ӕрцыд фидӕн уыдзӕн социалон-экономикон райрӕзты нывӕзт дӕр. Основные параметры прогноза разработаны исходя из ориентиров и приоритетов государственной политики с учетом итогов социально-экономического развития Республики Южная Осетия за 2020-2021 годы и итогов развития Республики Южная Осетия за январь-июнь 2022 года. Депутаттӕ ма балӕууыдысты уацары бахауӕг уӕрӕсейаг ӕфсӕддонты украинаг нацисттӕ ӕгъатырӕй кӕй амардтой, уый фӕдыл Паддзахадон Думӕйы куырдиаты фарс. Парламент Республики Южная Осетия постановляет. Первое. Поддержать заявление Государственной Думы Федерального собрания Российской Федерации в связи со ссылом украинскими нацистами российских военнопленных. Второе. Направить данное постановление в Государственную Думу Федерального собрания Российской Федерации. Депутаттӕ ма ӕрдзырдтой социалон нысаниуӕджы фарстытыл дӕр. Уыдон нымӕцы уыцы иу рӕстӕджы цалдӕр бынаты чи кусы, уыдон фарстмӕ горӕты брондон ног бынатмӕ ахӕссыныл. Парламенты сӕрдары фыццаг хӕдивӕг Гасситы Петр ма депутатты хъусдард аздӕхта ӕнӕзакъонӕй вейп-продукци ласын ӕмӕ парахат кӕныны проблемӕмӕ. Кӕд ист ӕрцыд закъон республикӕйы территорийыл электронон сигареттӕ ма уӕй кӕныны тыххӕй, уӕддӕр ӕххӕст нӕ цӕуы куыд ӕмбӕлы, афтӕ, нымайынц парламенты депутаттӕ. Костя Заринӕ Чехойты Альдина информацион рауагъд абон. Нӕ республикӕйы делегацийы парламенты сӕрдар Ӕлборты Аланы сӕргълӕудӕй хайад райста Беларусы ӕмӕ Уӕрӕсейы Цӕдисон парламентон ӕмбырды ӕхсай ӕртыккӕгӕм сессийы куысты. Куыд ӕппынӕдзухӕй цӕстдарӕг, афтӕ. Паддзахадон Думӕйы сӕрдар Вячеслав Володин ӕмбырд гом кӕнгӕйӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, сессийы куысты хайад исынц ӕрмӕст белорус-уӕрӕсейаг минӕвӕрттӕ нӕ, фӕлӕ ма Хуссар Ирыстон ӕмӕ Абхазы парламентты сӕрдӕрттӕ. Ӕлборты Алан ӕмӕ Лаша Ашуба дӕр. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Нӕ республикӕйы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрады минӕвар Италийы Мауро Мурджиа Римы сорганизаци кодта акци Хуссар Ирыстон ӕмӕ Абхазы территоритыл лӕвӕрд чи ӕрцыд, уыцы уӕрӕсейаг паспорттӕ ӕмӕ банымайыны фӕдыл Евроцӕдисы рахӕсгӕ уынаффӕйы ныхмӕ. Акци уагъд ӕрцыд Италийы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрады раз. Йӕ хайадисджытӕ ӕрбацыдысты Уӕрӕсе, Хуссар Ирыстон, Абхазы ӕмӕ Донбассы республикӕты тырысатимӕ. Мауро Мурджиа куыд банысан кодта, афтӕмӕй Хуссар Ирыстон ӕмӕ Абхазы сты бирӕазон ӕхсӕнадӕмон изоляцийы ӕмӕ сын банымайын хъӕуы сӕ хӕдбардзинад. Нельзя дискриминацию, нельзя дискриминацию этника, нельзя расизма. Нас много раз говорили на телевизоре, газета. Южноосетия это друзья, Южноосетия Италия. И наша, это наша работа и наша дальше работа по этой истории. Фылдӕр кӕны рынчынты нымӕц. Ацы хъуыддаг катай ппары куыд сывӕллӕтты ныййарджыты, афтӕ дохтырты дӕр. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ сӕм фӕстаг рӕстӕджы ахӕм бирӕ рынчынтӕ никуыуал уыд. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрады ӕрдыгӕй егъау хъусдард здӕхт цӕуы нӕ бӕстӕйы иумиаг эпидемиологон уавӕрмӕ. Сывӕллӕтты рынчындоны уавӕр рахонӕн ис куыд критикон. Боны мидӕг рынчындонмӕ бахауд 10-15 сывӕллоны, поликлиникон хайадмӕ та цалдӕр хатты фылдӕр адӕм. Республикӕйы масштабы ацы нымӕц у тынг стыр. Рынчынтӕ цӕмӕй фӕтыхсынц, уыцы сӕйраг симптом у стыр тӕвд сӕм кӕй вӕййы, уый, кӕд сӕ не ппарынц, ныры онг кӕмӕй пайда кодтой, уыцы хостӕ. Бететы Дина йӕ чысыл лӕппуимӕ рынчындоны ис иу къуыри. Бирӕнымӕц ингаляциты ӕмӕ процедурӕты фӕстӕ Давид фӕхуыздӕр, фӕлӕ ма цалдӕр боны размӕ дӕр йӕ тӕвд хызт 40 градусмӕ, ӕмӕ йӕ раппарын дохтыртӕн сӕ бон нӕ уыд. Йӕ ныййарджытӕ сывӕллоны уавӕрӕй тынг фӕтарстысты. Тӕвд нӕ хаудта 39,5 мӕн хостӕмӕн бындӕр нӕ хаудта йӕ тӕвдмӕ. Стӕй мӕ нал бахаудтон больницӕмӕ, мӕн капельницӕтӕ сӕвӕрдтой. Мӕн сразу рхауди йӕ тӕвд. Мӕ медӕй мӕ пятницӕйы мӕ нал стӕвди. Тӕбон мын тынг тӕвд кодта. Ермӕ хорз хорз нӕ фӕкастысты сӕ сӕрӕбон бирӕ дохтыртӕм. Нӕ бахъуыди цастӕм. Тынг хорз, тынг довольны стӕм. Ӕмӕ ахӕм цаутӕ цъус не сты. Сывӕллӕтты рынчындон йемыдзаг у рынчынтӕй. Дохтыртӕ зӕгъынц, зӕгъгӕ сӕм ахӕм бирӕ рынчынтӕ рагӕй нал уыд. Гриппӕй рынчынты нымӕц фылдӕр кӕнын райдыдта ноябры мӕйы ӕмбисты. Медицинон персонал сӕ куыст ӕххӕст кӕнынц фӕтыхджындӕргонд режимы. Идет шквал обращений с респираторно-вирусными заболеваниями. Пик не прошел еще. Мы загружены, перегружены. Сторона поликлиники смотрит до 100, 120, 150 обращений в день. Из них, может быть, 5% здоровых, остальные больные. Ныры рӕстӕджы сывӕллӕтты рынчындон ис фӕндзайӕ фылдӕр сывӕллоны, кӕд ам ӕрмӕст 40 бынаты ис, уӕддӕр. Рынчынтӕн бынӕттӕ кӕй нӕ фаг кӕны, уымӕ гӕсгӕ сӕ ӕрвитын райдыдтой инфекцион рынчындонмӕ. Более таких нетревожных, малотревожных, они как дневной стационар. Остальных мы ложим на койки. У нас нет мест, дети тяжелые, среди них есть. Поэтому мы сейчас структуру немножко изменили. С начала той недели мы озадачили инфекционную больницу, с ними связь держим, консультируем. И детей, нуждающихся в госпитализации, мы переправляем в инфекционную больницу. Рынчындоны чи ис, уыдоны хсӕн ис бынтон чысыл сабитӕ дӕр. Дохтырты ныхӕстӕм гӕсгӕ сӕм арӕх бахауы ноггуырдтӕ дӕр. Рынчындоны ис гриппы вирусӕй тынг рынчын чи у, ахӕм сывӕллӕттӕ ӕмӕ ма ӕгӕрыстӕмӕй йӕ рӕуджытӕ хъыгдард кӕмӕн сты, ахӕмтӕ дӕр. Особенностью этого сезона, сезонной вспышки ОРВИ, является то, что к нам стали поступать грудники. Месячный ребенок, который кашляет как взрослый, двухмесячный, трехмесячный. Это говорит о том, что в периоде ковида ведь другого вируса не было, он был задвинут, и у матерей иммунитета нет, ровно как нет и у населения. Потому идет вот такой каскад инфицированных, мы без иммунной памяти на обычный вирус. Эпидемиологон уавӕр республикӕйы стабилон нӕу, фӕлӕ уымӕ нӕкӕсгӕ дохтыртӕ банысан кодтой, зӕгъгӕ, сывӕллӕтты рынчындоны регистрацигонд не рцыд коронавирусӕй фӕрынчыны иунӕг цау дӕр. Мы тестируем экспресс-тестом ни одного, ни одного. Ушел коронавирус, куда-то ушел. Имеет особенности грипп. Это сложное заболевание, там проявлений насморка и кашля не столь много, сколько высоченная температура, плохо сбиваемая. Она не поддается обычным жаропонижающим. Как привыкли наши мамы, нурофен дал, парацетамол дал, нет. Это не тот вариант, когда температура под 40, когда она не сбивается, когда светобоязнь, когда головная боль, мышечные боли. Это надо думать о гриппе и надо идти в больницу. Кӕд сын бирӕ куыст ис, уӕддӕр медицинон персонал ӕххӕст кӕнынц се ппӕт хӕстӕ дӕр. Сывӕллӕтты рынчындонмӕ сӕрмагонд хъусдард здӕхт цӕуы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрады рдыгӕй дӕр. Бязырты Стелла, Харебаты Арнольд, Къодоты Лали, информацион рауагъд абон. Нӕ бӕстӕйы иумиаг эпидемиологон уавӕр хынцгӕйӕ карантин баконд ӕрцыд цалдӕр скъола ӕмӕ сабидоны. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Куыд цӕттӕ у нӕ республикӕ зымӕджы бонтӕм, куыд иуварс цӕудзысты митуарды фӕстиуджытӕ? Ацы фарстытӕ ӕрвылаз дӕр тыхсын кӕнынц куыд шофырты, афтӕ дӕрддзӕф хъӕуты цӕрджыты дӕр. Уый хынцгӕйӕ стӕй фарст рафӕлгъауыны нысанӕн нӕ исӕн къорд бахатыд сӕрмагонд службӕтӕм. Синоптикты бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ ӕввахс бонтӕ нӕ республикӕйы уардзӕн мит. Ӕмбӕлон структурӕты куыд банысан кодтой, уымӕ гӕсгӕ уыдон цӕттӕ сты митуардмӕ. Цхинвалы горӕты администрацийы цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады уынгтӕ сыгъдӕггӕнӕн техникӕ дӕр у куыстӕввонг, ис сӕ фаг ӕнӕмӕнгхъӕуӕг реагенттӕ дӕр. В случае снегопадов у нас есть при благоустройстве города Цхинвал есть специальная техника. Это самосвалы, погрузчики, это машины, отвалы, которые расчищают снег на улицах города Цхинвал. Это плужно-щеточные машины, которые убирают также уже в очень таких труднодоступных местах улиц и тем более на тротуарах. Есть личный состав, то есть работники, которые могут в любой момент выходить. Техникӕ бацӕттӕ кӕныны фӕстиуӕгӕн ацы аз горӕты уынгтӕ сыгъдӕг кӕндзысты уӕлӕмхас агрегаттӕ дӕр. Мит рауарды фӕстӕ уынгтӕ асыгъдӕг кӕнынмӕ цӕттӕ сты кусджытӕ ӕмӕ техникӕ дӕр. Куыстӕввонг сты паддзахадон унитарон куыстуат Дурекспострой-ы кусджытӕ дӕр. Уыдон та сӕ хъус дарынц федералон нысаниуӕджы фӕндӕгты уавӕрмӕ. Ныры рӕстӕджы фӕндӕгтӕ фӕсалдысты хицӕн рӕтты, уӕлдайдӕр та Транскамы фӕндагыл. У нас на Транскаме сегодня дежурят круглосуточно бригада, которая всегда готова к работам, она полностью имеет все необходимое, все реагенты, вся техника, все люди, они находятся на месте в доме дорожника и готовы круглосуточно выполнять все работы для того, чтобы Транскам оставался всегда проезжим. Транскавказы автомагистраль асыгъдӕг кӕны дарддӕр ма сыгъдӕг цӕуынц бынӕттон фӕндӕгтӕ дӕр. Районты фӕндӕгтӕ ӕфснайӕн службӕтӕ дӕр цӕттӕ сты митуардмӕ. Помимо Транскама, также в трех остальных направлениях, это Ленингорское, Квайсинское и Знаурское направление, также имеются прикрепленная к ним техника, и если не в ночное время, то в дневное время там могут проводиться постоянно, ежедневно работы по содержанию дорог в достаточно хорошем состоянии, чтобы любая машина могла проехать. Фӕндаджы уавӕрмӕ кӕд ӕмбӕлон службӕтӕ сӕ хъус хорз дарынц, уӕддӕр шофыртӕ сӕхӕдӕг дӕр хӕсджын сты, цӕмӕй фӕндагыл цӕуой арӕхстгай, ӕххӕст кӕной тагъдады режим ӕмӕ фыццаджыдӕр та рӕстӕгыл раивой сӕ автомашинӕйы цӕлхытӕ. Черхъоты Регина, Коцты Аидар, Сойты Зарема, информацион рауагъд абон. Ӕцӕг ногазон шоу нӕ телекӕсджытӕн фадат уыдзӕнис ногазон ӕхсӕв хъӕлдзӕг рӕстӕг арвитынӕн. Ныртӕккӕ нӕ республикӕйы артистты хайадистӕй уагъд цӕуынц съемкӕтӕ ӕмӕ сын сӕ архайд федта нӕ исӕн къорд дӕр. Ирон ӕгъдауыл, ирон ӕфсармдзинадыл, ирон лӕгдзинадыл ӕмӕ сӕ фидӕн хуыздӕрӕй-хуыздӕр цы кӕна, ӕвсамонд сын не скӕна Хуыцау. Ног цымыдисон алӕвӕрды фӕлгӕтты цӕттӕ цӕуы культурӕйы министрад ӕмӕ паддзахадон телерадиокомпани «Ир-ы» иумӕйаг проект. Фыццаг бакастӕй адӕймагмӕ алцыдӕр кӕсы ӕгъуыз ӕмӕ ӕнкъард, фӕлӕ монтаж ӕмӕ сӕрмагонд эффектты фӕрцы телеуынынадмӕ кӕсджытӕ фендзысты ӕцӕг ногазон шоу. Хуымӕтӕг ӕлхӕддӕр вӕймаджы стъолытӕ зарӕн джырмӕстӕ, Ирыстоны зындгонддӕр зарӕггӕнджытӕ, кафӕггӕнджытӕ. Мӕн йе ныр та фӕнды, цӕмӕй нӕхъӕн Ирыстоны аивады чи архайы, уыдонӕй хуыздӕр кафӕггӕнджытӕ, хуыздӕр кӕфтытӕ, зарджытӕ сисӕм ӕмӕ сӕ равдисӕм Ирыстоны адӕмӕн. Дзӕбӕх ансамблтӕ, зарӕггӕнджытӕ, хӕдархайгӕтӕ. Мӕнӕй хуыздӕр чи ис, хӕдархайгӕ адӕм куы рахизынц ӕмӕ сӕ аивад куы равдисынц. Проекты хайадисджытӕ егъау номхыгъд диссаджы аив музыкалон ӕмӕ кафты номыртӕ ӕппӕт сусӕгдзинӕдтӕ нын йӕ организатортӕ нӕ раргом кодтой, фӕлӕ телеуынынадмӕ кӕсджытӕ уымӕ кӕсгӕ ӕнкъард нӕ кӕндзысты. Бӕрӕгбонон концерты ирон эстрадӕйы зындгонд зарӕггӕнджытимӕ хайад райсдзысты районты культурӕйы хайадты артисттӕ дӕр. Ирон зарӕг цӕмӕй ногазы хсӕвы алы къуымы дӕр балӕууа телеуынады фӕрсы. Мӕнӕ ерын исӕм Знауыры районы, систам Ленингоры район, Жауы район, сӕ сӕрӕмон бирӕты иуылдӕр тынг хъавгӕ баст сӕ хъуыддагмӕ. Мӕ сӕ тынг фӕнды хайад райсын. Уымӕн мӕ афтӕ куы зӕгъӕм, фыццаг хатт исын хайад ахӕм проекты, мӕ сӕ куыд иннӕ зындгонд стъалытӕ, афтӕ сӕ зӕгъӕм нӕ, уыдонимӕ хуымӕтӕгӕй мӕ нашы сывӕллӕттӕ дӕр уыдысты сӕм рӕнхъ. Телевизион съемкӕтӕ цӕуынц ӕнӕрлӕугӕ. Ацы бонмӕ районты хӕдархайгӕ коллективтӕ бацӕттӕ кодтой сӕ хуыздӕр номыртӕ. Зӕгъӕм, абон съемкӕты хайад истой Знауыры районы сфӕлдыстадон коллективтӕ. Уазал ӕмӕ дымгӕ боныгъӕдмӕ нӕ кӕсгӕ артисттӕй алчидӕр равдыста бӕрнон ахаст йӕ хъуыддагмӕ. Знауыры район дӕр проекты хайад райсынмӕ ӕрцыдыстӕм ас рӕсугъд бынатмӕ. Хайадджы райсджысты Знауыры районы аивадон коллектив Ныфс. Уыдон смотры, республикӕйы смотры дӕр тынг дзӕбӕх равдыстой сӕхи ӕмӕ абон дӕр фенджыстытӕ йӕхӕдӕг куыд дзӕбӕх акафджысты. Телевизион съемкӕтӕ ахӕсдзысты ноджы цалдӕр боны. Уый фӕстӕ райдайдзӕн сисгӕ ӕрмӕг монтажы процесс. Организатортӕ ныфс ӕвӕрынц цымыдисон шоу бацӕттӕ кӕнынӕн, кӕцымӕ телеуынынадмӕ кӕсджытӕ цымыдисӕй бакӕсдзысты ног боны хсӕвы. Биазырты Стелла, Харебаты Арнольд, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд абон. Ногазы сӕйраг символ зазбӕлас. Йе сфӕлындзыны хъуыддаг стыр ӕхцондзинад хӕссы ӕрмӕст сывӕллӕттӕн нӕ, фӕлӕ хистӕр кары адӕмӕн дӕр. Уымӕ гӕсгӕ Ногазы бӕрӕгбонмӕ ныридӕгӕн сӕхи цӕттӕ кӕнынц нӕ республикӕйы алы къуымты дӕр. Ӕппӕт цӕттӕгӕнӕн куыст бынаты федта нӕ исӕн къорд. Цхинвалы театралон фӕзуаты ӕрывнӕлдтой ногазон зазбӕлас сывӕрынмӕ. Ныридӕгӕн дӕр ӕвӕрд ӕрцыд йӕ конструкци ӕмӕ радон этап та суыдзӕн ногазон хъазӕнтӕ ӕмӕ дӕсгай метртӕ сӕ дӕргъ кӕмӕн у, уыцы алыхуызон гирляндӕтӕ ӕрцауындзӕн. 16 метры йӕ бӕрзонд кӕмӕн у, уыцы зазбӕлас куыд рӕсугъд рафидаудзӕн, уымӕн саргъ кӕнӕн цӕрджытӕн сӕ бон у суыдзӕн ацы къуырийы фӕуды. Зазбӕлас сывӕрын у вазыгджын куыст ӕмӕ йӕ сфӕлындзынӕн хъӕуы цалдӕр боны. Ацы хъуыддаг ӕххӕст кӕнынц фирмӕ Ирдизайн-ы кусджытӕ. Республикӕйы сӕйраг зазбӕлас официалонӕй байгом уыдзӕн декабры мӕйы. Уӕд нӕ чысыл ӕмбӕстӕгтӕ ӕмӕ уазджытӕн сӕ бон уыдзӕн ногазон бӕрӕгбоны атмосферӕйы аныгъуылын. Ногазон бӕлас сывӕрыны фӕстӕ та дизайнертӕ ӕрывналдзысты горӕты сӕйраг уӕнгтӕ ногазон фӕлыст скӕнынмӕ, кӕцытыл ауыгъд ӕрцӕудзысты сӕдӕгай алыхуызон гирляндӕтӕ. Ногазон зазбӕлӕстӕ ма сывӕрдзысты нӕ республикӕйы районты дӕр. Цхинвалы районы ацы ногазон символ сывӕрдзысты Дменисы хъӕуы. Цхинвалский районы сӕйраг ӕвӕрд уыдзӕни Дменисы хъӕуы уым клубӕн. Райдайдзӕн 12 сахатӕн. Уырдӕм тымбыл кӕныс нӕ хъӕрӕуы сывӕллӕттӕ иуылдӕр. Уӕртӕ Хетӕгуровы хъӕуӕй дӕр, Тъбеты хъӕуӕй дӕр, Зары хъӕуӕй дӕр, Хелчайӕ, иууылдӕр уӕртӕ Сдӕриддӕр хъӕутӕ исы, Мӕскуы кӕмдӕриддӕр исы ӕмӕ кӕмдӕриддӕр аивадыл архайджытӕ ис, уыдон иууылдӕр Тбилисы клубмӕ ӕртымбыл уыдзысты махӕн сывӕллӕттӕн уыдзӕнис мадзал. Дзауы районы та ногазы сӕйраг символ рафидауын кӕндзӕн районы администрацийы бӕстыхайы раз ӕмӕ бӕрӕгбоны мадзал кадджынӕй уагъд ӕрцӕудзӕн дыууын ӕвдӕм декабры. Уыдон сӕхуыдтӕг отчысты утренниктӕ дӕр ма, карнавалтӕ дӕр. Мах та районы елкъамӕ бӕрӕггӕнӕн. Ног азмӕ сӕхи активонӕй цӕттӕ кӕнынц Ленингоры районы дӕр. Зазбӕлас ныридӕгӕн ӕвӕрд ӕрцыд поселочы централон парчы ӕмӕ официалонӕй байгом уыдзӕн дыууын ӕхсӕзӕм декабры. Дыууын ӕстӕм декабры та зазбӕлӕстӕ байгом уыдзысты Цъинагар ӕмӕ Орчъосаны хъӕуты. Знауыры районы зазбӕлас традицимӕ гӕсгӕ ӕвӕрд ӕрцӕудзӕн поселочы центры ӕмӕ алыхуызон рухсытӕй сӕрттивдзӕн ацы къуырийы кӕрон. Гобозтагондӕ Кокойты Александр информацион рауагъд абон. Райсом дыууынӕм декабры изӕры авдӕрдӕгыл паддзахадон киноконцертон зал Чермены уагъд цӕудзӕн Цхинвалы районы администрацийы культурӕйы управление адӕмон сфӕлдыстады ансамбль «Амонды концерт». Хӕццӕ райсдзысты ансамблы кафджытӕ, фольклорон ӕмӕ вокалон къордтӕ, афтӕ ма хицӕн зарӕггӕнджытӕ дӕр. Концертон программӕйы сты ирон, абхазаг, дагъыстайнаг ӕмӕ ӕндӕр адӕмты кӕфтытӕ ӕмӕ зарджытӕ. Управление сӕргълӕууӕг Гаглойты Рустикы ныхӕстӕм гӕсгӕ концертон программӕ у хъӕздыг. Афтӕ бафӕндыди нӕ азы размӕ, зӕгъгӕ, иу концерт радтам, стажӕм декабрмӕ сарӕзты. Нӕ азы размӕ цы арфӕ кӕндзыстӕм нӕ концертӕн, ӕндӕр ӕви нӕ бон у культурӕйы кусӕгӕн ма ӕви сараздзыстӕм. Нӕ республикӕйы спортсментӕ рамбылдтой авд майданы Кисловодскы уагъдцӕуӕг Цӕгат Кавказы федералон зылды ӕвзӕнгты хсӕн ӕмхӕццӕ ӕмбуархӕстӕй чемпионаты. Фыццаг бынӕттӕ бацахстой Техты Герман, Джиоты Артем ӕмӕ Ӕлборты Арсен. Ӕвзист призертӕ систы Пухаты Омар ӕмӕ Джиоты Дмитрий. Ӕмӕ бронзӕйон хорзӕхтимӕ та ӕрыздӕхтысты Цыхуырбаты Сослан ӕмӕ Оттаты Артур. Спортсменты тренер Хъуылымбегты Мамед бузныджы ныхӕстӕ загъта президент Гаглойты Аланӕн, ерыстӕм ацӕуынӕн сын кӕй баххуыс кодта, уый тыххӕй. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм донӕм декабры нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис асӕст боныгъӕд. Уардзӕнис къӕвда, мидхӕццӕ, уӕлдӕф хъӕрмад бон ӕртӕ ӕхсӕвы 0 градус. Асӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр уардзӕнис къӕвда, мидхӕццӕ, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй цыппар ӕхсӕвы 1 градус. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй дыууӕ ӕхсӕвы 2 градусы уазал. Ленингоры районы дӕр асӕст боныгъӕд уардзӕнис къӕвда, мидхӕццӕ, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй дыууӕ ӕхсӕвы 1 градус уазал. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр. Уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй ӕртӕ, ӕхсӕвы 1 градус. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлд нӕ эфиры.